Kullu nafsin zaikatul. Tungke-tungke makkenyawae pasti akan mati. Kita semua ini yang bernyawa pasti akan mati. Siddi rahasiana, iko de to melo mate. Ayo. Ayo. Siddi rahasiana, iko de to melo mate. Sebab hidup mate paggangkang. Setelah kita meninggal dunia, kita akan pertanggungjawabkan apa yang pernah kita perbuat di dunia. Iya ko deceng, insya Allah akan dibalas kenikmatan oleh Allah. Iya ko maksiat dosa, akan dibalas dengan siksa. Iyamitu ampai namaringeng ajeta tapajokka lo konrang pae. Iyamina tu ampai maringeng ajeta tapalokka koi acarana almarhum Pak Nurdin, nasaba hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala. Bendengi tania hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, namonroki okko bolata. Iya. Tapi nasaba engka hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala wennie, de'gaga susah. Maringeng ajeta tapajokka. Inilah yang selalu kita minta kepada Allah. Inilah yang selalu kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doanya? Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Ya Allah, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayahna Puang Allah Ta'ala nalekki iwenniwi, mannennungengi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal. Pada ita ko lari menre iya nginna iya pangkaro rupu Jepang iya. Iya, tapa maju-majuan oke. Iya, iya. Oh iya, makanya nih, makanya nih. Ya. Iya. Ya. Aha. Makanya nih. Terus si paccapu-capu naik. Pokoknya iya wenni pai bara-baranna mani cau. Idi ga cau atau iya ga cau. Oi, Bu. Perjanjiang jolo. Tette 9 lewat 10 menit to paja. Dek, lewat 15 menit tette 9, Dek. Jadi setengah jangi. Dek. Aga? Tette 1. Mainga mokki ga. Dek, insyaallah. Jam 9 lewat 15 menit to paja, Dek. Bu, Dek. Oh, Pak. Cocok nih, Pak. Setengah jam, insyaallah. Pecah-pecah itu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He jamaahna Masjid Nurul Huda Sekkang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Jamaahna Masjid Nurul Huda Sekkang, kenroko melo lao. Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikuti. Ayo. Ayo. Ayo, teman tindak tuh. Aja na taillau ya mateangnge Bunda Besti aja na. Iya. Apa engka toje tu makkunrai, iya ko masussa-sussa ni pakkalinoanni, bahasa ni masua dan makalele. Iya ko makkoni sussa ulebbireng mani mateni. Biasa ki? De makkutana ka, biasa ki? Iya ko masussa-sussa pakkalinoangnge satu, napaguruki agamata, Pak Ibu. Siddi paddoangeng pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa doanya? Angkat tangan kita, "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li." Ya Allah, iya ko makanjai ri seseku iya tuo-tuongengnge tapatuoka. "Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li." Tapi naiyakia iya ko madeceng iya mateangnge ko ri seseku, idi mane. Inilah yang diajarkan oleh agama kita. Tapalani? Ayo. Iya ko de patapalai, iya ko manontong-manontong YouTube, insyaallah. Takziah kita malam ini didokumentasikan oleh channel Nukman Besti. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, iya taksiatai wennie, Pak, insya Allah masih bisa disaksikan oleh anak cucu kita. Wedding jaji, Pak, Ibu, Bu Imam mate ni, buru ni buku-bukue, Pak, Ibu. Wih, nappa naita apa? Nenekku. Masya Allah. Makanya pakanjaki ustazta, Bunda Besti. Iya. Nasorot gammaki matu kameramengnge. Iya. Insya Allah akan abadi. 10 tahun, 20 tahun yang akan datang, wedding mopi ita iya taksiatai wennie. Kenapa? Didokumentasikan oleh channel YouTube Nukman Besti. Makanya tabe, Bunda Besti, ya, ko manontong-manontong YouTube, jangan lupa buka YouTube, ketik Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe, Besti. Subscribe maksudnya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko masussa-sussa pakkalinoangnge, mohon baca doa itu. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Namo to kenro ko melo makkalicubbu tu mennang, "yudrikumul maut." Kematian akan senantiasa mengikuti. "Walikulli ummatin ajalun," kata Allah, setiap manusia itu ada batasnya. Jadi, iya tiasengnge ajjalang batas. Iyanatu biasa ki makkada, "Oh, nadapi memang ni kasi ajjalanna." Artinya, nadapi ni batas. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun." Iya ko nadapi ni ajjala pura napattantue Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamunduru. Iyane, alena. Enre bolana almarhum. Oh iya. Iyana naola alena almarhume, Pak Nurdin. Beliau ini nadapi ni ajjalanna. Beliau meninggalkan keluarganya di umur Tua-tuana. Malolo mopa benina. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun okkonye. Makkedai Nabitta, 60 dan 70 tahun, sangking-sangkinganna na apa. Tabbang-tabbanganna na bennengngi loka, Bunda Besti. Saya baru tadi. De ko matappa ko makkedaki 70. Wase makkedaka 100 ni matu aladda ni kita. Aku memang, Pak, harus dibalas dengan kesombongan, Pak. Tabe, tabe. Apa? Oh iya, 60 na umuruta? Iya, 60. Makanya aja na tau mega bicara, Bu Haji. Isangki ngomong tu. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi ni batas pura napattantue Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a. Namu pekkogi batena mappoji bainena Pak Nurdin lokko ri alena. De naweddingi pamaju makkotoparo de naweddingi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, alena almarhum Pak Nurdin, Pak Ibu, de namate. Injo namate, injo. Taseng-maseng di injo. Iya, de namate. Iya, alena almarhum Pak Nurdin, ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Karena kita ini manusia, Pak Ibu, awalnya dari alam arwah. Idi maneng yang kayak dari alam roh. Atau engka pole alam gaib apa? Dari alam arwah dipindahkan ke alam rahim, Besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. 9 bulan 10 hari. Mana? 9 bulan 10 hari. Apa je paling kupau? Tabbalik mi je rui. Di alam rahim selama 9 bulan 10 hari. Engka to 8 uleng, Dek. Engka to 7 uleng. Iya. Ketua siulang. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dari alam rahim, Allah pindahkan lagi ke alam dunia. Ya, mote, alam dunia di situ. Iya nih, dunia itu bahasa Arab. Dana ya, dana singkat artinya. Jadi, de' memang to gaga tu mito kori. De' gaga tu mito kori. Dari alam dunia, Allah pindahkan lagi ke alam bar. Iya nanonro ya alena, tomatoatta Pak Nurdin. Alena Pak Nurdin ini sekarang ini sudah berada di alam barzah. Saya yakin beliau ini insya Allah husnul khotimah. Amin ya rabbal. To makanja ya Pak Nurdin. Apa musingengi Ustaz Besti? Igatta pole. Iya ko to maja sipa Pak Nurdin. Benengi to maja sipa na de' to lokoi pae. Pasti makkedaki ina umungkangi pukatte mau puko, ko masigi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matu ko pura massempajang isa parallu ki matasi. Ini gini. Pak Nurdin. Tau pekerjaanna. Tapi nasaba tau makanja, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Weh, igatta tu pole. Ini membuktikan bahwa beliau adalah orang baik. Apa kata Allah? "Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Maka Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya orang yang berkata bahwa Allah adalah Tuhanku, tsumma istaqamu, lalu kemudian dia istiqamah. Artinya istiqamah, dia melaksanakan perintah Allah. Iya, ku engkani parobbi'na Puang Allah Ta'ala, dia tinggalkan semua aktivitas dunianya. Tapi engka tu tellu parobbi'na Puang Allah Ta'ala okko idi atanna, okko lino, Pak Ibu. Engka tellu panggilanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi iye atanna. Yang pertama adalah panggilan sholat. Appanna je naobbiki Puang Allah Ta'ala, Ustaz? Tapi wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino, iyanatu pabbangnge. Kenroi pabbanna? Oh, iya. Oh, oke. Pak Haji. Itulah wakil Allah. Ampai ko makkedani pabbangnge, "Hayya 'alas shalah." Oi, sampajakko. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Salaini jolo itu jama-jama. Tassimu, parkirni jolo tassi. Weh, paggalungnge, salaini jolo aggalungetta. Weh, pattasie, salaini. Pakkantoroe, salaini jolo angkene." No, bene. Wakil Allah di dunia itu adalah tukang hajat. Dan tabe aja tapandang enteng pabbangnge okko lino, Pak. Nanti biyaumil qiyamah di padang mahsyar, allonna bapa'e pada jeparae tanrena. Jepara? Hah? Iya, jerapah. Jepara itu kursi. Jadi, aja tapandang entengi, Pak. Nanti biyaumil qiyamah di padang mahsyar matanrang. Oh, pabbanna Nurul Huda ya, ro. Padai jerapae allonna. Malampe allonna pabbangnge okko lino. Malampe allonna. Kenapa? Dia wakil Allah di dunia. Makanya yako naobbini hayya 'alas shalah, makkeda Puang Allah Ta'ala yako purana ko massempajang, hayya 'alal falah, maka engkau akan bahagia, kata Allah. Engkau akan menang, kata Allah. Engkau akan senang, kata Allah. Yako purana ko massempajang, itu janji Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, ko engkani pole parobbi'na Puang Allah Ta'ala, tinggalkan aktivitas dunia kita. Tuh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Wah, apa nangka, Ustaz? Mapa sih nangka makkotu, Ustaz? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat. To massempajang, tapi celaka, kata Allah. Makkedai tau de' nangka massempajang, nangkalingai aya ini, mappani. Akkeda memang, massempajang ko tu lagi na macilaka kai. Tapi liwa pi cilakammu iko. Jadi massempajang. Fawailul lil musallin, makkeda Puang Allah Ta'ala, celakalah mereka orang yang sholat. Siapa yang celaka, kata Allah? Alladzina hum an sholatihim sahun. Elo-elo napa? Ibu. Elo-elo napa massempajang? Makkedai Pak Bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai, de' pangaja. Iya, tu lori lah tu tette tellu. Aja tu micawa, apa gimana nakenna iya? Iya, apa dia? Tai mapparengerang, Bunda. Inilah gunanya takziah. Jadi, iya tu takziah, tabe, pakanjaki jolo pahangi. Iya tu takziah, tania untuk to matewe, tania. Bukan, tapi untuk idi tau tuoe. Marasa rekkoammengngi engkaki siparengerang. Tapi semua kebaikan yang kita lakukan malam ini, semua pahala yang kita dapatkan malam ini, automatically. Terus semua tu disanga automatically. Bahasa Inggris teh. Secara otomatis. Diniatkan atau tidak, apalagi kalau diniatkan. Iniakangi lagi. De' lagi niakangi, tetap pato appalanna lokkoreni almarhum Pak Nurdin, apalagi ko iniakan memang. Ini Pak. Apa ro? Oh, sini malah kalau mau. Jadi, tapi mapparengerang kamu ndak? Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, celakalah mereka orang yang sholat. Kenapa? Alladzina hum an sholatihim sahun. Mereka yang lalai dalam sholatnya. Yang lalai itu elo-elo napa? Weh, tette 10 napake memang ni skincare. Napake memang ni sedona. Napake memang ni bulu mata tatongkanna. Ah, bulu mata apa sana? Iya, anti badai. Nasaba melo ilo bottingnge. Lettu okko bottingnge tette 12, mabbangngi muasingnge, Pak Bang. Allahu Akbar. As, bubar si. As, de, bubar. Bubar pi bottingnge. Bubar ri bottingnge, tette 2 meni. Lettu okko bolana 2.30. Nappai nabuka maneng baju cantikna. Massempajangi tette 3 ni. Jam 3 lewat 15 menit moni si radio untuk asara sange. Asara si. Tania asara e masiga besti. Tette 3 meni tu massempajang loro si. Apa kata Allah? Celakalah mereka yang sholat. Kenapa? Tidak sholat tepat pada waktunya. Iya tu sempajangnge, Pak Ibu, tungangi ha makkeda iyaro loro lettu asara. Tapi ako tapandang entengi, itulah yang lalai dalam sholat. Jadi Ustaz, iya ko melo ki lo botting, tabe. Iya ko melo naki mamode majenne memang ni. Jadi ko tama waktu sempajangnge, wedding moki lokot mabbiri-biri massempajang. Cuma tatahangi attu. Saba batal itu. Jenne ko pura nakimmat. Ini, ini, ini. Jadi majenne memang ni. De' na yacia macantik ya Bunda di. De' na yacia mamode. Amode ki, Bu. Abesti. Tapacantik ale, tapacantik wi. Memang ini jama-jamanna tu makkunrai, macantik aleta. Iya mena tu nakakita-kita lakkaitta nasaba de' to cantik. Jadi tapacantiki wi aleta, Bunda Besti, tapacantiki. Iya kokkoki bolata, tabe, tapacantiki aleta aja na melo pi lo botting na tapacantiki aleta. Yo. Ih, monro ko bolani lemmi ro baju daster na sope-sope na. Dengan aku. Dengan aku. Namu nafsu makanna lakkaitta lanya to. Nafsu makanna lagi lanya. Nasaba mage de' to tapacantik aleta, Bunda. Idi to bapak ya, ko meloki mita cantik, ibu ya, ongkosoki wi. Oh. Iya, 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 iya. Oh. Ah, ya, ya, memang ni. Ya, cocok pun tadi. Iya, ko meloki mita cantik baineta, Pak, ongkosokiwi la sekke. Tabe, Pak, emang paringerang apa di tabe aja tu micai. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, magi naisessa iya lapung urane ongkoki burukna?" Apa kata Rasulullah? "Iya na urane masekke lo kurini indo anakna." Upakolingi, Pak, upakolingi, tabe tangkalingi, Pak. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, magi naisessa iya lapung urane ongkoki burukna?" Apa kata Rasulullah? Iya na urane naseng Nabitta, sekke iyokko indo anakna. Artinya apa? Salah satu penyebabnya kita laki-laki disiksa di alam kubur gara-gara seks. Itu bisa. Iya. Oh, Besti. Itu gaga urane sekke okko sekkang. Iya kah? Oh. Iya ko engka Bunda Besti, tabe Bunda Besti. Iya ko engka urane sekke okko sekkang, melo tulung aja taparakai. Ya, ada, Ustaz. Baik, ko tu jembatanna Kariangan. Atau jembatanna Lasape. Ya, ko nadapi ni tengah sokkan nino. Degaga guna-gunana tu urane sekke Bunda Besti. Dega. Opa. Oh, micai di Bapak. Tabe padi maparengaranga, Puang, maparengaranga kakandaku, adindaku. Degaga guna-gunana tu urane sekke. Iya. Ternyata pala iya urane sekke. Tania makkeda makkokko mani nangka Bunda Besti. Tania makkeda makkokko mani nangka itu yasengnge urane sekke. Pada zaman Rasulullah engka memang natu sekke. Bainena Abu Sufyan Hindung asenna. Itu gasang Hindung apa? Mangolo ko Nabitta. Assalamualaikum. Kata Nabitta, "Waalaikumsalam." Hindung. Mako Hindung? Engka je melo wakkotanang ya Rasulullah, makkeda Nabitta, aga melo makkotanang? Ya Rasul, wedding ga yala duina lakkai namu de' ne pudang? Angkaling, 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 angkaling. Makkedai bainena Abu Sufyan, "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de' ne pudang?" Apa kata Rasulullah? Wedding. Iya ko sekke i. Iya ko tama ni WC we. Ona ko curo-curo i dompetna. Iya ko engka 1 juta alamui 100 sebbu. Lamata doi. Alamui pale 200 sebbu. Langoa. Ale 200 sebbu matterruki lo ko pasa Kampung Jawa. Alliangi bale cepa, bale baronang, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Iya ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Ma. Malupuki je. Udanni Besti makkeda, "We sayang, onnangnge mopo ele, nangka tu sadia poti ase'na mijang." Loi nabukka la sekke. Oh, sikaporo. Sambunganna mana mujero. Loi nabukka la sekke, "We sayang, kanja pada pale pakanreammu ya soiwi." Udanni Besti makkeda makanja memang tu kudu ikutki. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, apa? Itu kita suruh ke apa aja? Iya. Jadi, tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, magayaki, magayaki, Bunda, magayaki. Deh. Iya. Memang sipa'na makkunraie, Pak, tuzibul mar'i bizifatil aghnia. Masipa tau sogi memang tu makkunrai. Artinya apa? Agi-agi naita, makkeda Imam Al-Ghazali, iya tu makkunrai aga-aga naita, iya tu nelli. Oke? Agi-agi naita makkunrai, iya tu melo nelli. Iya. Memang sipa'na makkunraie, Pak, masipa tau sogi, kata Imam Al-Ghazali. Jadi makanya aja kita micai, iya ko napacampu-campu doi tabaine. Sipa'na memang tu. Yang kalinga ro, wah, cek, cek. Masipa tau sogi memang makkunrai. Sipa'na memang tu. Makanya tugasta idi uranewe sappa dui, tugasna makkunraie. Ima pacappu dui. Jadi tolisu si, tolisu si, tolisu si, apa micawe ni waktu. Jadi panggilan sholat, Bunda, aja tapandang entengi, aja tapandang entengi. Opa, assempajaki, Bang, assempajaki kakandaku, adindaku, sempajang. Sempajang. Engkani tu okko kape-kape nai monri oto tere makkada akkaresoki ayah. Pabbalanca baineta. Nasaba passisesa bainena ro sopirie noki okkoro makkada ayah, ayah, ajjamaki passisesa bainemu. Tassemasa sisesa, Pak? Oh, Pak. Engka mere jilbab makkokkoe, Pak. Sisesa. Hargana mopa iyaro yasengnge sisesa, Pak, mariawani 1,5 juta. Silampa. Sekkeda siaga karung tassir. Bahkan engka baine pejaba pura kutanai makkada, "Kang Haji, engka ga ero masoli-soli nero 1,5 juta?" Saya, mariawa ladde itu. Ada 7 juta silampa. 7 juta, Pak. Ternyata engka mopa pale yase'na, Pak. Ada yang 14 juta silampa, Pak. Bendaharana Masjid Muhajirin, Pak. Ibu Haji, lo mokki okko tu jalan Ambo Dondi. Siddi setel nalli, Pak. Jiblakna sibawa bajunna, apa istilah, gamesna? Harganya 32 juta, pas sipasang 32 juta, Pak. Ternyata menurut informasi, engka manenni warnae pura nelli ero Ibu Haji Oda ro. Bendaharana Muhajirin, Ambo Dondi. Engka manenni warnae pura nelli, 32 juta sipasang. Ajjamaki ayah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko engkani panggilan sampajangnge, Pak, naobbini Puang Allah Ta'ala makkada, "Hayya 'alas shalah," tinggalkan pekerjaan dunia kita. Nasaba magi, iyanatu sampajangnge, as-salatu miftahul khair. Goncinna sininna decengnge tu sampajangnge. Namuto mega sidekkata okko lino, namuto mega masigi tabangung okko lino, tapi nayakia de tu massampajang, de nawedding iduppa decenna iyaro deceng purai pigau okko lino. Nasaba magi, de igaga goncinna decengnge. Aga goncinna? As-salatu miftahul jannah, iyaro sampajangnge goncinna suruga. Jadi, yakko de to massampajang, mustahil kita masuk suruga. Nasaba magi, makkedai Nabitta, goncinna surugae sampa. Ustaz, massampajang subuh ka ja? Iya, Ustaz, massampajang isa ka, tapi ai biasa iko massampajang asara, biasa to iko massampajang loro. Wedding moga ibukka ero, Ustaz, nangka moja ero goncinna. De natabbuka nasaba goncing sippo. Tapasukku-sukkui goncinna. Tajama moi je. Iya, tajama moi, Pak. Okko ki tangana galungnge, oh, yang kalingi, Pak, bang, longkoro lo. Wah, lonaki massampajang. Kenro jero Ka'bah. Allah. Degaga wai. Attayammungi. Tapi aja tajulu matai tu anue, pitaue. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Intinya, nyako nadapi di wettunna sampajangnge, as-salatu ala waqtiha, salatlah tepat pada waktu. waktu. Ini yang pertama, panggilan Allah yang pertama adalah panggilan sholat. Ustaz, wai, iya na jeru iya, Ustaz. Depa je nakuapalai baca-bacana sampajangnge. Tabe, siddi to masalah iya. De nabiasa na massampajang silessureng selletta, nasaba depa napalai paddoangenna baca-baca. Ternyata tabe, Pak, jangan dijadikan alasan. Nasaba iya tu baca-bacana sampajangnge ilaleng sampajang, tabe, lima mi parellu okko tu. Iya, tangkalinga, Pak? Oh, Pak. Oh, Pak. Lima mi parellu okko tu sampajangnge, wahai adindaku. Yang pertama adalah Allahu. Yang kedua adalah surah Al-Fa. Yang ketiga syahadat. Yang keempat sholawat. Yang kelima, mabbarasallang lo atau lo kiri sunnami. Tabe, tabe, tabe. Jadi yang pertama adalah Allahu. Kapala mana moro kapang? Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kasira. Iya, ko de tapalai sunnami. Jangan sampai gara-gara iya miro doa iftitah na de to massampajang, tidak, sunnah. Ini mariga. Langsung nakibaca surah Al-Fatihah yang kedua. Iya, ko de tapalai Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampe mo. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Iya, ko de sigaga pangumpu kullu-kullu tapala sunnami. Taseng masa kullu-kullu. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal. Iya, ko de gaga tapala iyaro de mariga sunnami. Langsung nakiroko baca-bacana sa sunnami. Bangkit dari roko baca-bacana sa sunnami. Sujud ni baca-bacana sa sunnami. Gampang nasa. Bangkit dari sujud baca-bacana sa sunnami. Iya ko duang rakan, iya ko subuh, iya ko mattahiyat ni, attahiyatul mubarakatus salawatut. Wah, iya netu sasemalam peladai, iya ko de tapalai sunnami. Yang ketiga bersyahadat bawang ni, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ustaz, mangapai? Wih, de toje kuapala iya syahadat. Oh, mate bawang nako soddi. De to gasang soddi muka de to kan. Oh. Oh, mate ni. Pas wali saloi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat bersolat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Wah, iya na itu, Sas. Itu je kulle pasigala-gala, Sas. Oh iya, oke, paponcoki pale. Allahumma salli ala Muhammad. Pahi malampe-lampe mopi, Sas. Paponco-poncoki si. Sallallahu alaihi. Ai, Sas, malampe mopi. Sallallahu alaihi. Ustaz, malampe mopi. Sallu ala nabi. Salawat matua sannera. Ustaz, kamu pakai salawat ponco-ponco ini? Engka mopa nakuttu. Tappo bawang ni asenna Nabitta Muhammad. Salawat matua asenna itu, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad. As-salam. Iya ko pura naki massalawa mabbarasallang ni lo tau, lo kiri, sunnah mi. Jadi lima mi, Pak, Ibu. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Ya kena, ya kena. Allah Ta'ala. Ustaz, nesi segaga ya ku apa lah, Ustaz? Nih. Oke, tidak ada masalah. Allahu Akbar, de tu teppu Al-Fatihah, apalagi. Malampe, syahada Ustaz, ai, iyaro lagi na de toji na matanre ladda Ustaz. Salawat, iya pale ko de sise gaga tapala baca-bacana sempajangnge. Lo bawa naki mabbarajama okko Masjid Nurul Huda. Barajama. Accio bawang naki. Iya ko taitani imangnge yolo kampa, kampa toni monro. Allah. Pokokna salah kampa ni imangnge. Cuma aja tosiki nai monri nai imangnge. Salah gammai imangnge, Fatihah lagi de tapala itu. Artinya mabela-bela muki. Artinya situju rekeng itang air imang, oh kampa ni, kampa toni. Iya tu kanjana berjamaah, Pak Ibu. Tapi apa istimewanya berjamaah? Iya ko itarima sempajanna Pu Imang, itarima mana sempajanna temu. De itarima Pu Imang, Ustaz. Tapi engka sapurana itarima sempajanna, itarima mana ni sempajanna Pu Imang urane semua kunre. De itarima Pu Imang, de to gaga sapurana itarima sempajanna. Tapi engka sap makkunrai tarima sempajanna, itarima mana ni sempajanna tau ilaleng. Pu Imang de to itarimai. Uranewe de to itarimai. Makkunrai de to itarimai ko Puang Allah Taala sempajanna. Apa kata Rasulullah? Tette natarima sempajanna atanna Puang Allah Taala. Nasaba najamai sibawa berjamaah. Berjamaah. Itulah istimewanya berjamaah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi loki berjamaah. Loki berjamaah. Iya. 99 persen sempajangnge natarima Puang Allah Taala ko to mabbarajama ko sigi. Iya. Seorang ahli ibadah mitau iya ko massempajang ale-ale ko bolana nasaba magi, takut salatnya tidak diterima oleh Allah. Nah, itu aja ko to massempajang ale-ale ko bolai Pak Umum engka mana aja pikiran. Apa dia? Oh, Pak. Jangan apa? Iya, ko to massempajang ale-ale ko bolai. Allah, aga-aga nu di nangka nengarra-ngarra mana ji. Wah, iya. Nakkado-kado ki biasa lalu sempajang. Oh, iya. Ternyata memang syaitan itulah caranya menggoda kita pada saat waktu sholat. Puncaknya syaitan menggoda kita pada saat sholat, Pak Ibu. Iya. De namelo setangnge iya ko to massempajang. Iya. Makanya di situlah puncaknya syaitan menggoda kita ini manusia, iya ko laleng massempajang. Teta karehe. Iya ko to massempajang, Pak Ibu, baru-baru mukki moto, tapi iya ko pura siki makkatabbere. Allahu Akbar. Attiri-tiri ki biasa na taruh cakkaruddu. Ternyata caranya syaitan mengganggu kita, naburrungi matae. Gaga mata cakkaruddu. Naburrungi matanna setangnge to massempajangnge. Itulah sehingga to massempajang simang aleng-aleng. Di, pade? Yang kedua, cara syaitan mengganggu kita yang sedang sholat, naburrungi watangnge. Makanya ya ko to massempajang biasa, Allahu Akbar. Nappa toni ha to melo mettu. Pura seki lo kiri lo kan. Itahangi. Biasa ki? Pokoknya dia ciuri di arah mata anginnya, Pak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Makanya ko mitaki massempajang, lo gamaki masigi, na mitaki to massempajang macella tapana, aja taganggui, aja taganggui, aja taganggui. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jadi tabe, iya ko de siseng mana hagaga baca-bacana sempajangnge, lo mana ki mabbarajama ko masigi. Barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, kata Allah, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Ini yang pertama, panggilan. Apa dek, Pak? Itambai, paganna setengahna 10, dek. Iya, tambai 8 menne. Ya, jadi tabe, yang pertama adalah panggilan sholat, yang kedua langsung nih, panggilan haji dan umrah. Baru-baru jokka silessureng selletta. Yuk bin Puang Allah Ta'ala, 368 jemaah haji yang berangkat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan keluarga kita yang berangkat, saudara-saudara kita mendapatkan haji yang mabrur. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan semua kita yang hadir ini, no, itu ki Puang Allah Ta'ala aja na haji, wih, metta ladde Bunda Beti. Wah, dijaja, wih, sama kona ki jokka. Nappa ni menre nomor eko menre toi. Makanya lo bana ki umrah. Nih, komen. Oke, masengnge mengaji radio. Iya, ko loki mendaftar makkoke Bunda Besti 47 tahun nappa. Jadi, lo bana ki umrah. Ingat, barang siapa yang menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, satu surga, yang kedua matinya mati dalam keadaan husnul. Jaminannya Allah. Ya ko pura mui pakkalejja ajewe oko dua tanah haramna Puang Allah Ta'ala, Makkah dan Madinah. Insya Allah, dua janji Allah. Makanya tayo Bunda, pole mana ni Makkah? Pole mana ni? Tapassa aleta lo Makkah, lo mana ki? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Akkareso ko, Ayah. Oh, Ayah. Tapi, Bu, tania tu to mega duina lo Makkah, tania. Salah paham itu, tania to mega duina lo Makkah. Iya, bukan. Iya tau loe Makkah, tau yobbi e mi okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Oh, iyanatu, pekkogi carana nadoi patolo Makkah. Iya ko naobbini Puang Allah Ta'ala akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana caranya? Dengan cara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namu de gaga dui, Pak Ibu dan jemaah dimuliakan Allah. Saya, Pak Ibu, tapi mohon maaf. Akkadua nampole Makkah, anugerah. Ayo, anugerah. Anugerah. Dari mana datangnya? Wih, diketuk hati hanya hamba Allah. Topole Palopo, Pak Ibu, topole Palopo. Tidak pernah saya berhubungan dengan Ibu Aji Utami. Tidak pernah. Naitami ceramahku ko YouTube, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Saya membahas tentang haji dan umrah. Pak Ustaz sudah pernah ke Mekah bahas haji umrah? Wah, belum pernah, Bu Haji. Tunggu saya di Pinrang. Masya Allah. Engka langsung nala paspor, Pak. Berangkat ke tanah suci. Anugerah. Wah, bagaimana caranya, Ustaz? Ternyata engkana pagguruang itu panritata, Pak Ibu. Iyana tabawa lisu, Bunda. Setiap di sujud terakhirta, Bunda, ya ko meloki nobbi masiga Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Insya Allah, barang siapa yang istiqamah membaca doa ini di sujud terakhirnya, de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum yobbi i lo ko tanah Makkah. Amin ya rabbal. Apa doanya? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Biasa mana mau baca? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Di sujud terakhirta, Pak, di sujud terakhirta, Bunda, aja takkai ulutta sebelum bermohon khusus kepada Allah. Eh, Puang, alengnga kasi dalle supaya saya bisa berziarah di dua tanah harammu, ya Rabb. Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Allah, itu artinya. Ustaz, oi. Madodong ni memori, Ustaz, matoa ni, de na yulle makkapalai, Ustaz. Oh, dijaji, iyapalai makkokkoe, Ustaz, sih. Sementara ki maccarama, wedding iyapala, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Ih, tapi pas pura ki manre panada yang lupa isi. Jadi, Ustaz, wedding ga bahasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Wedding ga bahasa Ogi, Ustaz? Wedding. Tapi aja tapalletoi lila. De nassa sempajangnge ko engka bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Ogi. De nassa. Jadi, ilalang ati. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah bihamdi. Subhana rabbil Allah. Subhana rabbil Allah bihamdi. Allah. Ilalang ati. Iya, de' ille paguruki apa ilalang ati. Ilalang ati tapau bunda e Puang, talenga kasi dalle supaya weddingi ulejja tana Makkah makkutoparo tana Madinah, Puang. Allah, ilalang ati. Ustaz, wa iya tu lagi na malampe lada, Ustaz. Engka na maponco-ponco na Ustaz, engka, engka, engka bunda. Napagguruang itu mandi tadi. Iya ko sujud naki Allah. Subhana rabbil Allah. Subhana rabbil Allah. Taponi laleng atitta makkeda, "Eh, Puang, meloka lo Mekah." Allah. Tapi memang kedengarannya humor, Besti. Tapi makkeda itu panritata sampaikan kepada Allah, makkeda, "Eh, Puang, meloka lo Mekah." Allah. Iyanaro tapudangi Puang Allah Ta'ala. Na de' mi je tuli melo, mana mi je tu jokka, de' nangka taillau ko laleng sempajang. Itu cocok nih, ga? Iya, ne miripai. Iya, ko jaji ro gabai. Nakana si cella pance, apa? Pura itimba si gabai. Oh, engka mana si passingai, mapai. De' sina jaji. Nasaba magi, de' memang tonang kana illau khusus ya ko Puang Allah Ta'ala. Taillau ye, gere. Istiqamah ki, insya Allah. De' nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala. Sebelum nalejja tana Makkah, ya ko tuli naillau mo istiqamah ko Puang Allah Ta'ala. Tania to mega duitna lo Makkah, Bunda, tania. Iya, ko meloki mabbicara to mega duitna, engka bali bolaku, ko jalan di pawelo. Sideppe na pa balu buroncong. Engka tu elona sidde 187 balu buroncong, ko tu bolaku tu. Jadi, iya, ko meloki lo di pawelo, na meloki manre buroncong, le pamokki, tapamoe, saku, nuk mamesti. Tapi aja kina makkoling-koling. Tapi mau ke Ustaz Sempaja, insya Allah. Iya. Tapi tataroi siri aja aleta. Tapi ko melo laddeki Bunda, laloki na de' siseng gaga duit tabawa, na meloki manre, meloki manre ri buroncong, le pamuki. Tatap muka, Ustaz Sempaja, insya Allah. Di, le pamuki. Kusseng motu ko engka sinapudang abbo ner na buroncongnge. Ustaz, engka ji inratta, inra buroncong engka to malan. Oh, pasti to rubai. Tasekkang, tasekkang. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tania to megai duitna lo Makkah, Bunda Besti, Pak, tania. Engka re bali bolaku, Pak. Tellu tingka bolana maega tona make ga duitna lettu ko gede padang karale je tana Makkah ma padang ka Ustaz. Cina. Gre. Masya Allah. Oh, nada HP ni wattunna Bunda Besti. Hah? Depa? Makanja tu idi tuda-tuda. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu. Jadi panggilan yang pertama adalah panggilan, yang kedua adalah panggilan haji. Walillahi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Insya Allah, iya ko mannia mokki lo tana Makkah, insya Allah nobbiki Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya? Ya, di sujud terakhir. Yang kedua caranya, ko meloki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala. Sebelum matinroki Bunda, bacaki dua surah. Surah Ar-Rahman, surah, dua surah Bunda, dua surah. Al-Waqiah sibawa, ya sama mau tabaca? Sebelum tidur Bunda Besti, tabaca. Malaki wai jenne. Aja tapau-pau ya. Okko tumi sekkangngi kupau. Sebelum tidur malaki wai jenne, ale korangnge, tabacai surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Insya Allah de nagenna sitaung Bunda Besti tabaca, nobbini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Iya ko gennani sitaung pale tabaca na depa nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah, tambaiwi surat tanah. Akkareso ko ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, panggilan Allah untuk kita ini manusia adalah panggilan kematian. Makanya tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala. Nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Manfaatkan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuaniro kapang wala siparengngerang aja nak makkutana maka ditambai pigato de. Yang jelas melo nappaja. Engka ke jalangkote, engka jalangkote? Ah, iya ko engka jalangkote Bunda Besti, paresse tu jalangkote. Iya ko makaddoni tu jalangkote, makko tu kaddona bitik makko ke. Mapati. Ah, pecah mopi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, intinya tabe, sebelum malakal maut datang mencabut nyawa kita, Pak Ibu, mari kita persiapkan diri kita menuju kematian. Salah satu persiapan menuju kematian yang paling utama adalah as-salah, sempajang. Kemudian ko to massempajang, Pak Ibu, aja kita carebeangi sempajang. Artinya apa? Iya ko nadapi ni panggilanna parobi'na Puang Allah Ta'ala, maka tinggalkanlah aktivitas dunia kita. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin.